Kali ko jubu, amonit ta angthin ta kethe par mati ko. Amonit si lake apok arlo ke aphek pen angphor ave bon le ko. De ateng te angthin det si chinghot lun la, lahai lo lason angthin chepathi thek ra lo. Ba ko jubu chini melo mati di. Methan ingcham le alang mihi dam korvang sita. Alang ta laso methan han korvek ni bagi aron ave mati ko di. Sita kali laso amonit ke. Alang milumbong ke korvang amethan han bang nep chek ma hedi. Laso arleng tha so methan akeng tham korvang lo. Oh, ya, kang pare kopilo cheman. Ai jubu kopi alang mati. Amethan pen amonit pen pangcham rapet lo bahini ta. Bak ning ko. Ai jirpo pen achingki hut ko mato nai ko le lo ne. Hello, putha to komat lo ho? Oi, jangja phak alo. Kopisi ne phone nang ka-receive dera lo nang ke ho. Ba, kopi pi komantu si nang ka-receive dun ke dere mati ho. A phone kachiring ta 3 second bak si dolang mati ho. Ne nang receive dun phit lo mati ko. Nang non malom cheplang tang nak pilo dei, nephan la nang thak pilo. Nang break dak ne ke chini ma chini ne ma. Eko baby lason ke puri noi, ningjiri noi lason ke kartang lo. Non amat ladak restaurant along nang thao, ne nangphan nang chingki nang alam thepik, non amat vang minute phong bon lang bodai. Eh, oi to baby ke vang lo. To, nang bos rerang oi, kipilo. Po mat hi iya so ke. Kopi arni kaheno arni tong amehang ke thek thon de tang nak re lan se. Ba, ko jangja nang girlfriend ke hai pik bo ko. Hai pik kali jubu, tang nak pik bo ba. Nangphan ke bang nang break dak ibu bo ko nang ke ther ther ta. U ku danger ong koson arloso ke. Eh, tiko, kai ta laso arloso nephan si nang break dak ibu nang ther ver titi. Chechak dun dor lo ne. Bang nang break break ko ne break dak ning ne pitong ne. Idea. Kopi idea ma ko jangja nang kihu. Hehehe, jubu laso arloso cheso phoi ong ko la. Kai kita nephan si nang break dak i, nang break dak ibu nang ther ther di la. Pini thu ke bang nang break break ko ne break dak pa patherak duk na lang tha lang sala. Best idea lo ko jangja. A arloso jongsi nangphan nang break dak ponte nang therak meme po ko. Sita arloso aphan nang si break rong ponte arloso si therak meme po mati ko. Best idea lo. Pini ke enjoy po jubu. Toko jubu ante, ne laso hi ipi han chetong amlang, pamo nang hang pasik hoi ta kali hu. All the best, jangja, break tekang dak ra patherak ino. Thank you jubu, thank you, thank you. Dei, to than te kedam lo. Mo break up successful lo pote party nang pine dei jangja. Mathari noi, vo kangtung nai e jon man po. Oh, inghong loi lo no, anta nang lele lang ma laso jangja mek tok la ho. Ehi, cheplang pelo, lapen chingki bom te ne si ne phu kaheno po. Lu phe chithur ha ma amonit ta ne ning kepakang et. Pu kali lo la, pini thu ke break up dak nangpo la pha. Lalo ahok lo pini ke break up dak po jangja pen, ne ning chepaning ding dun ong lo. Break up vek si break up po pini ke jangja pen thu lok ke. Jangja le ne ke nang kacho ardom ingjong thor ingjong thor sita me ne ke break up vek po pini ke. Cheplang ong lo laso jangja. Pini thu ke ajat oi aning sak lok si amehang lang pa kapo. Ate hang chingde niri jong pa kasi break up, break up, break up pu batai kethom kipui. La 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 la. Hi baby. Are you missing me? Eh, missing lo. La ne mehang nang kelang pen chini dak bona. Is baby chini lo ti. Nang mehang nang lang le pin pen ta nang nephan chingtung pik lo puke. To yang sita de batai si ne mehang nang nang thai chini plot pong ke. Ai baby ne nang lang le lo, nang thirak ong, nangphan nang mehang nang lang lo te ne ke la-an so te ning nang dok thui di ta titi. La ta he monit ta di la lo lu ke lu pik la yu. To jangja, ne nangphan lam sam pen nangthan po, nang ning oi ri de ne nang puji alam de. Punoi tiko kanghon so punoi ho, ne ke thang na ning ke oi alam ave lo tiko. Lahei di jangja, itum ke arta chingbar be lasi itum ke. Eh, baby, nang asap ta mathari, arta kachingbar be alam ke, ne ke lahai ke mathadam tap te hu. Nangphan si nang chinghon beri ne ke, Fevikwik sa seng cherap dun ling pu nang lo. Kali ti jangja, itum ke ehem ta chingbar be ho. Bai kanghon ne ke nang plang o neng duko neng pu kali ti ho. Nangphan nang kelong te ne ke ka-enjoy lok lo kanghon. Kali ti jangja ne ke brain achoi ador ke so achoi lok lok si chingthang thang ho. Nang ke nang longpi un-edeji bo lasi itum ke. Kanghon nang asap ta mathari. Ne bor-i pikji. Ne arlo apen le kachingrak ja thang ason prit thang tame nangphan thu ke ador ke so achoi lok si nang pachingthang-i. Hei, kalang ma jangja. Chole nang chingki meret ke. Mua, mua. Nang nephan nang chinghon tik tik ko ne chini. Mua. Ne ta nangphan sama nang thanji pu do ti ho. Eh, kalang ma. To, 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 punoi, punoi, punoi. Nangphan nang chinghon he. Wak, thui. He? Nangphan ke ne ke ne hi angchun asonsi nang theklong chini ma chini ma. Hi-i api sala thut. Arni bang ta la nephan nang kangchek nang kangtong. Nang break dakji puji nang ther ther-i kaita. Lasi pini ke arjunoi. Nang nang break break ko ne si nangphan nang break po. Ko-an bak lo nang sala hi-i api, nang so tang rak arloso ke ne pirthe thak thek longle lang. Pini pen ke itum ke chetong masi tong nang nelo. Break up! Break up! Break up! He? Ning ingsam jin lo. Lapen aning chipi tha, nang le nephan nang ke break kali dei, ne si nangphan nang ke break. Arjulong lo bo, mate non batai si ningje tekang thu nang lang ma. Nai lo, ningje tekang nai lo. Arjulong lo bo rat atum, laso arloso le nephan nang ke break kali dei, ne si ke break. Oi, Jangja, rong isi mo thang phlum oi. Laso arloso aphan ne si ke break tekang dei, arloso le nang ke break kali. Mathari noi bo arlo thepo kevan ho. He? Lapuson